Burası Suriye'nin Tel Halaf köyü. حليب؟ نعم. إيه؟ نعم. نعم. بس. بس. إيه. إيه؟ بس. بس. كرسي نرفع بالصلاة. وردي؟ أولى. عز الدين، عم تستعمل هدول الغرف؟ Tamam yavrum. حط شنطتك تحت. بقول لك هي فيها ايدك توجع. Tamam. Tamam. Buradan bu tarafa. Burası mutfak var. Buradan bunu alır. Eğitimin devam etmesi, çocukların okula gelmesi bizleri mutlu ediyor. Vallahi bu الرابع، خامس، سادس. رابع، خامس وسادس. وليش هيك قلال عددهم؟ بين القرية طلاب وما عندهم؟ مستواهم ضعيف يعني. ما سويت لك شيء؟ فبلشت سويت شيء. ايه عني. اعطيتهم، بلشت معهم الاحرف. ايه. Tamam. Bir erkek. Buraya vermedin abi. Senin. Tamam. Bu kimin? Senin. Aferin. Şeker var. İstikleri. He? Biz bakınca kafalar görünmüyor. نحن في قرية أم الخير، مدينة تابعة لمدينة رأس العين، برفقة منظمة الإيهاها. نقوم بتوزيع الحقائب المدرسية عن طريق المنظمة لأطفالنا في مدرسة أم الخير، والقرطاسية والحلوى لجميع الأطفال. نشكر منظمة إيهاها على جهودها المبذولة في مساعدة المحتاجين، وأنهم أدخلوا الفرحة إلى قلوب أطفالنا وتلاميذنا اليوم. جزاهم الله خيرا عنا وعن المسلمين أجمعين. كم مدرسة يعني الريف والقرى كلياتهم 146 مدرسة، ونجي 18,000 تلميذ، معلمين 696 معلم. الحمد لله كافة المدارس تعمل يعني مفتوحة، ولكن بحاجة إلى صيانة، المساعدة بس بالبناء، يعني صيانة، دهان، بلور للشبابيك، أبواب، إذا في الكادر التعليمي الحمد لله كله موجود وعم يعمل، بس المدارس. İHA İnsani Yardım Vakfı olarak Suriye Savaşı'nın başladığı ilk günden beri muhacir kardeşlerimizin, savaş mağduru insanlarımızın yanında olmaya çalıştık, olmaya devam ediyoruz. Bugün de gördüğünüz gibi Ummul Hayr, Rasulayn Ummul Hayr köyünün okulundayız ve biraz sonra başka okullara gideceğiz. Bu okulda işte gördüğünüz şartlar, bu şartlarda bu çocuklar eğitim görüyor. Biz de bu 75 çocuğumuza kırtasiye yardımında bulunduk. İnşallah biraz sonra diğer ailelerimize, mağdur ailelerimize soba, battaniye, gıda, hijyen, bebek maması, bebek sütü, hurma gibi diğer aynı yardımlarda bulunmaya devam edeceğiz. Sizler vasıtasıyla bağışçılarımıza buradan teşekkür ediyoruz. Allah her birinden gani gani razı olsun. Sizler de bu olaya şahitlik ettiniz. Gerçekten insanlar çok mağdur. Okulun durumuna baktığınızda içler acısı. İnşallah el birliği yapıp bu kardeşlerimize daha güzel şartlar oluşturalım. Ben de bir eğitimci olarak savaş ortamında çocukların gerçekten savaş ortamından uzaklaşarak eğitim almaları, birbirleriyle oyun oynamaları, kişisel gelişimlerine ve psikososyal gelişimlerinde çok önemli. Ben bu eğitimin savaşta da devam etmesi gerektiğini düşünenlerdenim ve çok faydalı olması gereken de bu ve bu yardımların daha da devam ederek, artarak devam etmesi gerektiğine inanıyorum. أنا هون الأستاذ عز الدين عواد الحمد، مدير مدرسة أم الخير. عندنا طلاب يعني حركة 70 طالب تقريبا. كما ترون يعني المدرسة تحتاج إلى ترميم كامل، يعني لا يوجد فيها كهرباء، بلور للشبابيك كامل محتاج بالكامل، وفي عندنا غرفة كمان تحتاج إلى تطيين لأنه خالص يعني ما في على العظم صايرة بس بلوك. كتب لا تأمن الكتب يعني، نحتاج إلى تدفئة كمان، نحتاج إلى صوبات ومواد تدفئة يعني مازوت أو خشب إذا كان في، يعني ضروري يعني. كمان المدرسة بدها حوش يعني حائط دائر ما يدورها، لأنه صايرة يعني الحيوانات تفوت وتطلع وصايرة ما فيها. ونشكر الحكومة التركية ونشكر منظمة الإيهاها على الجهود اللي قدمتها لهذه المدرسة، وشكرا جزيلا لكم. İHA İnsani Yardım Vakfı Suriye'nin Resulayn kentinde yaklaşık 100 aileye gıda, battaniye, ayakkabı ve nakdi yardımda bulundu. يعني ما هم طلاب هذول، ليش جايين؟ تعالي. كل واحد مكانه. دور دور دور، يلا دور. Değerli kardeşlerimiz, biz şu anda Ayn İhsan Okulu'ndayız. Rasulayn'da Ayn İhsan Okulu'nda çocuklar eğitimini görüyor ama savaşın izleri her yerinde sınıfın görünüyor. İşte sınıfın duvarı gördüğünüz gibi savaşta bu duvar yıkılmış. Hocalarımız buraya bilekentler, taşlarla doldurup bu öğrencilerin bu sınıflarda tekrar ders görmesi için zor şartlarda ama sevindirici olan çocukların azmi, ailelerin gayreti ve bu çocuklar şu anda bu halde, bu şekilde, bu maalesef çok eski sıralarda ve çok da iyi olmayan bir sınıfta pencerelerin durumu ortada. Bu halde bu eğitim devam ediyor. Eğitime katkı sunmak ve bu eğitime katkı sunan bağışçılarımıza Rasulayn'de. الذي اسمه سندس تامر تجي معاه ريان. Orada çocuğun ismini okusan daha güzel. إيمان محمد عبد مع عبد الله. انتصار مصلح مع سلوى. نغم محمد عبد مع نور. ابتسام سرور. حليمة أحمد. حليمة أحمد مع حليمة أحمد مع عينات. حليمة أحمد. حليمة. حسناء راشد مع أحمد. انتصار حميد سليم مع فهد. Suriye Rasul Ayn'deyiz. Malumunuz savaştan dolayı buradaki halk çok ciddi sıkıntılar çekti. Biz de İHH olarak biraz önce ayni ve nakdi yardımlarda, kışlık yardımlarda bulunduk, bulunmaya devam ediyoruz. Yetim çocuklara ayakkabı, oyuncak ve bağışçılarımızın nakdi yardımı ve birazdan da kışlık giysi, ayakkabı, battaniye, hijyen paketlerini bu muhacir kardeşlerimize vermeye devam edeceğiz. Hasta ve yaşlıları önce alsanız iyi olur. Hadi, hadi. Hadi, hadi. Gel, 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 gel. Gel. Oraya kapanıyor. Siz biraz böyle gelsiniz. Ha, onu da böyle. Sizi böyle Tamam, ben alayım, ben alayım. Hadi خذي بطانية. جزاكم الله خير. بسم الله، مبروك، تفضل. Allah razı olsun. غيداء. Valla öyleyse ben daha çok seviyorum. تمام غيداء هاي الشهادة. تمام. تمام. بالتوفيق بالنجاح. Devam bir daha. واحد، اثنين، ثلاثة. شكرا.